Abanto tobwate ekanisa ime nebimino nki? Walio ndani ya kanisa ni watu wa maswali maswali. Agokobori ng'a nonye naye noroche egento eke nkebe. No hata hivyo hata nawe unapoangalia itawezekana kweli? Onye kobwata omotwe oreng'ane, aye noroche nko eke nkotangasa kwarenge eke. Ikiwa akili yako ni rasini kweli inawezekana hii? Tai. Vijana walifika mahali siku hizi Ere aba abasae baikire ase wakaimba wakasema kula neno kula neno Abana oh, kula neno abana kula bagoteba ng'a neno. kari ring'ana kari ring'ana kari ring'ana. Nikashangaa ni neno lipi? Igo nkumeti ng'a ing'ana ki eri. Lakini sidhani walikuwa wanamaanisha neno la Mungu, Nabo nkagerete ng'a mbare gokwana kwa ring'ana sababu ria ile Nyasae. staili wanadansi haiwezi ambatana na neno la Mungu. Ee, eng'encho eria okora bakoruta amagoro, nabo ritagende namang'ana a Nyasae. Lakini waligundua ya kwamba ukikula neno unaweza survive. Nabo baroche mbachete konyora ng'a baisa kori ring'ana mbabe moyo. Ukisikiza neno la Mungu Oisa kotegera ring'ana ria Nyasae, na ulielewe, oriigwe buya, imani yako inapanda. nabo ekonyarekana okwegena kwao gokine. Tari ekero gokwana abageni namasikani ng'a igo bono Yeso ogosikire. Kwa sababu nasalimia wageni kwa heshima kwamba mu Yesu anakuheshimu. Tari ng'a ekero gwachire ekanisa gwasibirie abanto tiga bagotebia mwa mwatotebia mbuya mo abanto mbare bakorankora sana. Eh, mara nyingi watu huwa wanatumaliza maliza Ekero hivi. bachi ekero bachire basibirie ekanisa. Wakipiga deki kwa kanisa. Batagete abanto bagocha gocha ekero esibiri. Wakifika, watu Baganyete baigwe inki wakifika kwa bagokwana. kanisa wanauliza. Bagokora pi batari gokwana kende. Inwe namokoreri buya mori korora. Hata mufanyike Mori kipi korora. macho. Hamuna sukurani. Ee, mori koiraneria ng'a buya mono. Ntori gokorera Yeso erinde atoe sukurani. Hatumufanyii Mungu ndipo atuambie. Alishatenda akamaliza kwa jina la Yesu. Akorete ase erieta ria Yesu. Get the point. Take a step forward. Siku ya kwanza tuli, Rituko ritang'ani. tulisoma miale ya neema, the rays of the grace. Tokarora, tokarora okomesa koria gogoto- Kwa neema. kwobuya. Yes. Tukaona ya kwamba mwanadamu aliumbwa mwanadamu mtakatifu, mz- mtu mzuri, mtu, Tokarora ng'a omonto mtu ambaye ako perfect, omuya ore omoikeranu, lakini dhambi iliingia, korende ebibe bigasoa. na dhambi ilipoingia ika-affect kila mtu, Ebibe bigachigosoa bigasaria kera na oyomo. kwa hivyo yeyote ambaye alikuwa anatoka kwa Adamu Kera oyomo oyorwete aase ororeria rwa Adamu. alikuwa anazaliwa na dhambi, Nabo arenge koiborwa kare nebibe. na kwa hivyo tukajua ya kwamba Na igo tokamanya ng'a dhambi ni zaidi ya kutenda. ee, ebibe ngoetania ogokora. Dhambi ni asili ya kibinadamu ya Adamu, Nabo ere nobobisi naende aase ime ya Adamu. na kwa sababu hiyo Na ase engencho eyio tuliona maana ya dhambi kwarorire okwerwa kwe ebibe ninki. Ai, tuliona definitions karibu nane za dhambi, Tokarora okwera gatano gatato igoro y'ebibe. na kwa hivyo tukajua kwamba dhambi ni kuwa kinyume cha Mungu. Togacha gosoma ng'a ekeene ebibe nokoba mamincha ya Nyasae. Wakati wowote unatenda kinyume na Mungu, Ekero kende gionsi ogokora mamincha na Nyasae, hiyo ni dhambi. Ebi nebibe. Kutotii Mungu ni dhambi. Gotaigwera Nyasae nebibe. Kutotii sheria za Mungu ni dhambi. Gotaigwera amachiko a Nyasae nebibe. Kutotimiza matakwa ya Mwenyezi Mungu ni dhambi. Gotaikerania amagania a Nyasae nebibe. Lakini tukaona ya kwamba haijalishi. Tokarora ng'a tari mang'ana. Hata kama dhambi ilivyokuja na nguvu sana. Nonye ebibe biachete ne chinguru. Wafilipi wa, wa, wa Korintho wa pili 5:19 ikasema, lakini Mungu Yesu akatuunganisha na Mungu tena. Yeso agatobwatania na Nyasae Kwa sababu dhambi ilitutenga. Igo ebibe bigatwatanana. Lakini Yesu akaingilia kati. Yeso agaesoanania gati. Akawa kama miale ya neema yetu. Akaba nere okomesa okuya Na kwa sababu ya, na kwa sababu yake Na ase engencho y'ere. tukafanyika wana na binti za ufalume. Bono togakorwa koba abana abamura na abaiseke ba Nyasae. Na kwa hivyo ulimwengu wote ukaokolewa. Bono ense yonsi ekanyara koba gekoborigwa. Ndio sababu kupotea Naki gekogera ng'a ogosira ni juu yako. Nase ogwancha kwao. Kupotea Ogosira ni uchaguzi wako. Nogochora kwao. Kupotea Ogosira ni mtazamo wako. Nokorigereria kwao. Lakini wokovu Korende okoborigwa umefunuliwa kwa kila mmoja. Kwaigoreirwe kera oyomo. Hakuna mtu ambaye saa hii ambaye amehesabiwa kifo. Onde taiyo oragererigwe akwe. Kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yetu. Ekiagera Yeso gakwete ase engencho ya inche naye. Na kwa hivyo it will be very painful kwa. huu mzima. Nabo nganeti koraria ng'a aase oboikaranso obo bwaito obogima. Tulikuta kama tulikuta kama spiritual week team ya kwamba sisi tumeokolewa tu. Igo tokwegera ase ewiki eye iga ng'a twatoorigwe igo. Na kwa hivyo Ase igo. Sisi si watu wa kupotea. Tari abanto bagosira. Monto taiyo ore kegenga. Hakuna mtu ambaye ni. Ni kigenga, ere okobeka igo gwakora rioka na ritokwani bwango. Yaani monto taiyo. Hakuna mtu. Hakuna mtu. Kera omonto ogaboriri. Kila mtu aliye hapa. Oboriwe. Amekombolewa. Naye oranche osire. Ni wewe utapenda kupotea. Enga buna omonto endagera ere osiri, naye oranche toria. Kama vile mtu ambaye chakula kimeandaliwa utakosa kula. Igo okosira kwao. Kwa hivyo kupotea kwako. Nyasae tabwati ensemo. Mungu ana sehemu. Aa. Ana. Naye bweka. Ni wewe peke yako. Ekiagera Nyasae tatongete abanto akorimoti iga buna buna etivi iga. Kwa sababu Mungu hakuumba binadamu ambao ataweza kuwatumia kama vile tunavyoona Robot, movie. aa. Nyasae iga atotigete nebirengererio biokonacha. Mungu alituumbia fikira ambazo zinafanya tukate vizuri. Igo bono nabo goika ase egete kwanacha ng'a iga aro nachorire gochia. Wakati mwingine utaweza kujichagulia ume, umekata vipi. O, osire gose tosira. Wakati mwingine upotee ama uishi. Nasabire ng'a tibwancha gosira ekero ogokonya gwachire. Ninaomba kwamba usipotee kwa sababu tumekombolewa tayari. Rituko ria kabere. Siku ya pili. Tokarora Musa. Tukaona Musa. Okoraa abana ba Israeli. Akiongoza wana wa Israeli. Kobagoika nchera. Wakifika njiani. Koba, koba, kobasokire bakogenda ase batebigwe bagochia korwa Kanani. Walikuwa wametoka wanaenda Kanani. Bakemurungani sana. Ikafika kwamba walikuwa wana, wanaanza Lalamika sana. kunung'unika. Bakwemurungani bagochanda Musa. Walianza kunung'unika wakimsumbua Bakomosaba Musa. kera egento kiarenge moino ense y'abande. Wakimuombaomba kila kitu. To, toe enyama. Walikuwa wanamuomba nyama. Toe amache. Tupatie maji. Bakomosumbua Musa akaigwa obororo. Walimsumbua sumbua Musa mpaka Musa akachukizwa. okoboria Nyasae naki ngokora? Ndipo Musa akamuuliza Mungu nifanyeje? Nyasae Musa obatebia banchandire ng'aki ngokora? Nyasae omotebi ngokora ande kende erinde gose mbaigwe. Mungu akamuuliza Musa nifanye jambo ndipo wasikie? Akabatomera chingenda nse. Ndipo akawatumia nyoka. Chingenda nse. Nyoka ndio hao. Ching'iti. Eh, ndio nyoka. Naende chibwate chisumu. Wakaingia wakiwa na sumu. Chichire ense kera ase ogokaga ne Wakawa chintuga. wamejaajaa kila mahali. Chikobaroma okoroma gwoka eng'ese Walikuwa eng'ese. wanawaumauma kila mmoja ng'eng'e. Yaani chia mbamaete ase chiaruete. Hawakujua Ebanyorete chiaichoire ense abwo. wakapata wamejaajaa pale. Monto taiyo nabe omosacha. Hakuna mtu hata awe mwanamume. Bwanchete bwanchete eng'iti tatiga omorogi. Ambaye anapenda nyoka ile tu mchawi. Nonya na omorogi lazima araye kona Hata emosike. mchawi lazima amu, amubadilishe kisimani. Eyata e, nabe omorogi eyatamanyeti tagotenena gakobong'ana iga Hata inche ngoka. mchawi yule nyoka asiyemfahamu Eh. hawezi kumkaribia. Lakini eria arosetie ekabwenera Yule ambaye amemuunda naba vizuri nabakonya erongori ataweza kumpatia uji mpaka obokima. hata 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 ugali. Igo onde taiyo ore moremu ase engendo nse ero. Hakuna a, ataweza kuwa shujaa kwa, Intebi kwa bono ekero chiagaichora chionsi pi ense engima. angalia wakati wamejaajaa dunia Ba- kote, bakogenda kebara echichire, wakienda kule kwa joo wamejaajaa, chikoni echichire, wakienda kule ku- kwa kutengenezea chakula para wamejaajaa. echichire, mogondo echichire, Kila nyomba mahali. echichire, Kila mahali. isiko echichire. Kila mahali. Ng'ai bono okobe naende tari ng'a chichire chigotara eng'esi chikobaroma okoroma gwoka. Wanatembea, wanaendelea ku Bono bagokora kuwaona watu bono niga rioka Wanaruka- bono niga rioka wanaruka bono niga rioka wanarukaruka. obogima obu nobwororo gaki moroche Maisha inwe hayo ni rahisi, ekaba moro ikawa ni kazi, ikawa kiba ikawa mbaya ikaba bobe. mpaka bagaika ase bagoteba gaki Musa twatigire obochinga pi twatigire obochinga pi Musa, sasa tumeacha ujinga, obosensi bwensi bobonge tumeanza upumbavu wote. omanyete abanto mbare batararumu mbari korusia obochinga omonto Kuna watu kabla waumwe hawezi kuondoa ujinga. Ujinga itaka Na huo kumbe ujinga ndio maana Biblia inasema usinyime mtoto kiboko Na maana kia- kiboko inatoa ujinga egekogera ekeboko nkorusikera omwana oboriri igo nabere igo bana mbaratataeti gokunu Ah, kuna aye gokonyora obochinga bwagoichoreire ikipatikana kwamba una ujinga genda baka obisi eh? genda obisi ingia kwa ofisi mwalimu ndusie obochinga uambie mwalimu niondoe ujinga. Ekiagera ebuku egoteba ng'a oyo nomwana ekeboko. Kwa sababu Biblia inasema amnyimaye mtoto kiboko. Omokoorire. Amemumaliza huyo. Chikabaruma. Wakawauma. Bagakurera Musa, Gaki gaki kwana naende, kwana, kwana nere atige, twatigire. Omanyete omwana are omwana nare okona omwana are ogotirigoya na abaibori sana. Kuna mtoto ambaye anasumbua Abaibori wazazi bamana sana. kogenda barosia ecommittee bedroom, Wazazi ecommittee. wanaenda wanatengeneza Bateba ng'a ta. oroche enchera omwana oyo agokora omonwa buna ebakuri y'eplastic iga. Ukiangalia huyu mtoto jinsi anavyofanya mdomo kama bakuri. Oyo tari gotokora. Si anatumaliza huyu? Bono omong'ina naye ogochaka. Hebu mama anza ngoma. Okomobwata omwake chitege chi. Hebu mushike na umpiga mateke. Riria riria agotete kogonchoka akobori ng'a mama okure ng'a onko omogaka omwana oyo onkorire. Atakapotaka sasa kukushika na wewe uweze ku, kupiga nduru kwamba anataka Mane gocha moroki one plus one buna ere 11 ili etari two. unipishe basi niweze kuingia nimuonyeshe. Erinde bamokuna. Ndipo Ora wanampiga. orarerwanerere akaiga lakini okonyora yabeire gwateba buna mama natigire pi natigire Anajaribu inche lakini natigire pi anamtazama inche necheche narenge inche necheche narenge. Eh, anajifanya kwamba alikuwa anafanya mzaha. Abaisraeli bagakunwa. Waisraeli wakatangidikika. Lakini Nyasae Lakini Mungu akaigwa ekerero kiabo ng'a twaonchokire. akasikiza kilio chao Akatebi kwamba Musa walikuwa abanta. wamebadilika. Akabatebia, Tindi kobakonya bosa igo. Akawaambia kwamba ku, lazima kuwe na masharti. Rosia eng'iti, rosia eng'iti ende naende. Hebu na tutengeneze, Rosia eng'iti eyemo hebu na tutengeneze nyoka ya shaba y'edhahabu, ye, ye, ye fedha oimoke igoro ndipo iweze kupandishwa obatangasere ng'a onde bwensi okoromu, erinde barare ng'a onde bwensi ora onde bwensi okoromwa yule yeyote ambaye ataumwa arigererie eyeire igoro abwene. aangalie yule nyoka wa shaba kule juu Bono ameandikwa. igatigara ere yaani kizungumkuti. Ikawa kwamba ikiwa Iga okweyagi igoro okorigereria. wapi Iga okobwata gose igoro okorigereria. ni wapi utashika, ni wapi, ni nini utafanya na usi. Bonsi abarigereretie igoro Wote ambao waliangalia yule nyoka, obosare rumbori koba bogosira. basi ule ujungu ukatoweka. Lakini bari batebererete ng'a ninche nakure nakure Lakini nakure. wale ambao walikuwa wanaanza kujikunakuna tu ate nimekufa nimekufa. Bibilia emana goteba ng'a Musa aimokereretie eng'iti eria igoro. Inasema kama vile Musa alipo alipo alipompandisha yule nyoka, Hivyo ndivyo Yesu anainuliwa igo nabo igo nabo Yesu nere anyarete koba gakobeka na wote ambao wanamuinua Yesu na baria bonsi bakomoimokeria Yesu igoro machungu ya dunia hii ya kunywera mbali kuyaigwa. obororo bwense eye iga huwa unaingia na kutoka Na kabisa kwa hivyo vile Yesu anainuliwa juu, muna Yesu akoimokerwa igoro ni vile vile sa, nyoka aliinuliwa juu jangwani, ndivyo hivyo nyoka aliweza tokarora ng'a ebeterereti Ikawa goika kwamba tomobeke Yesu agende igoro tomorigererie twensi kwamba Yesu aweze kuangikwa. tokanyora ng'a rieta ndiri ense eye Hakuna jina lolote ase duniani egetabu kia ogokora inya kumi na mbili katika kitabu hicho ambacho ametaja omonto airwe baratoreke nario rigeria Yesu jina rioka. ambalo linaokoa na kukomboa ni jina la Yesu pekee. Bwana asifiwe. Haleluya! Muyamore, no name Hakuna jina ambalo tumetolewa tumepewa twaeirwe ntwe nabo twanyora na abana bang'arieta amarieta arachire lakini eria Yesu nerigiya kakuta kwamba majina yametengenezwa tengenezwa, lakini jina la Yesu ni tamu. monto ndagatera ng'a mario gionsi tiga atere rieta ria Yesu rigiya kobakwa kwa Nyasaye oito rieta ria Yesu rigiya rieta rigiya ah, rieta rigiya rieta rieta ria Yesu rigiya rieta rigiya rieta rigiya rieta ria Yesu rigiya. Siku ya tatu Ituko lia tukamwangalia Abrahamu, tukarigeria Abrahamu Abrahamu mosintotera ambaye baba yake alikuwa anaitwa Tera. ai, tukaona ya kwamba alikaa muda mrefu bila mtoto na Sarai. Tukanyora ng'amba amenyete miaka mitabe batanakora kindu. Alijaribu sana awe na mtoto wa urithi, Aga- agatema mona nyoro omwana omunyamwando lakini hakupata. Tachieti konyora. Mpaka akafika zaidi ya miaka tisini. Ekaba obe nemiaka emerongo kianda gochia igoro. Alikuwa amejaribu hata akachukua mlezi. Nabo ateema-teemete goika akaira nonya Mpaka nere noyio akapata, omoreri. mpaka akapata mtoto mwingine anaitwa Ishmael. Agachia akanyora omwana onde rende otari bw'emeroberi ya Nyasae korwa Lakini, Ismaeli. lakini huyo sio mtoto Mungu alikusudia. Bono Nyasae tarenge na birenga nomwana oyio Ismaeli. Wakati wametulia wanafikiri wamefika, Ekero babeire bakirete iga bakagete Sara anakuwa na mimba, Sara bono akaba morito, anazaa Isaac. akamanya konyora omwana okorokwa Isaka. Omwana bw'obogotu. Mtoto wa uzeeni. Omwana bw'ogokwera. Mtoto wa kufia. Tari mokogoti, motangi na mokori. Eh, huyo si kitinda mimba. Bono ekero akirete bono omomura abeire emiaka ang'e kumi na nane bono ri abere ribabu. Wakati mtoto alikuwa miaka kumi na nane. Abeire buna abamura abaiga ba bamura abatera iga amababu Eh, ota mwenye ota mwili ate tingi- koboko. mwili tinginya. Naende Nyasae amane komotebia, Mbuya ore? Eh, Ndipo Mungu akamwambia ujambo. Omogaka, Mzee, ntagete obwate omomura oyio, hebu shika huyo kijana wako oire mpaka Mount Moria. utembee naye mpaka Mount Moria Ogende orue ekeng'wanso kia ndoche ng'a chimbori chiakeire ne ili ching'ondi. umunitolee kafara kwa sababu mbuzi hawako. Naende amang'ana agaonchoka, Mambo yakabadilika. ng'aki omomura agasi Africa. Imekuwaje? Kijana anaheshimika na Ng'aki Mwafrika. omomura agasikire n'abagusi. Kijana anaheshimika sana na Agakuming'ana ki, lakini ase eng'encho Abrahamu amwegenete Nyasae. kwa sababu Abrahamu alikuwa anamwamini Mungu, Iga, iga, iga. anamwamini Mungu. Iga, iga, iga. Agatebia omomura ng'a imoka Akaambia kijana, simama togende twende egetunu mpaka kwa mlima, tochi korwa ekeng'wanso. hebu tuende kutoa kafara, Yasiba chinka echiya. hebu funga kuni, Bogoria omoyio oyio beba kisu na ekeberiti riria. pamoja na kiberiti, Choki para. hebu na tuondoke. Togende bono. Safari ikaanza, Twende. safari ikaanza. Bagoika nchera, Alipofika kwa njia, omomura namaete buna ekeng'wanso gekorwa eke arorire ise ogokora botambe. kijana alikuwa na habari kuhusu kafara, Amobori ng'a omose omose akamuuliza mzee, omose, mzee, nabo ndoche ntore ne chinko, naona tungali na kuni, ntobwate ekeberiti aa, tuna kiberiti, na omoino ore aa, kisu kadhalika, embori ng'aki eng'ondi ng'aki. wapi kondoo? Isa ise akumia aro ng'a ero gaki ekerokio. Baba akastaajabu akasema, kwa hakika kijana anauliza swali mahususi. Kerokio nonya mbisete omoisia oyo kerokio. Hata hivyo huyu kijana ana haki ya kuniuliza. Ayio nerioka ng'a God will provide. Mungu atapeana. Nyasae ngotoa are. Mungu atapeana. Naende aika naende aika gati ateba ng'a lakini omuse tindegena. Kadhalika kijana akaendelea kujiuliza Inche uliza. ninkumeti ng'a ng'ai eng'ondi ere. Lakini nataka kuuliza baba. Mungu atapeana. Ndo. Mungu atapeana ndio jibu. Go. Mungu Nyasaye narwe. Bagaika. Wakafika huko. Ng'ai abamura bare rero abororo Nyasae akonyire. Wapi vijana ambao ni Chichensi wapole. chitingete chistamina na Angalia ebiebo. wenye mili tinginya. Omane komobwata omote ng'a togende yande onsi. Alafu namwambia kijana tuende mahali kokote kule. Agogoika nchera agoake etege bakominyoka etani Atafika mwao. njiani akuonyeshe. Akobwata agosireri agokoboria ng'a is your headaches problem with uji Atakuuliza or brain? wewe, kichwa chako ni kamili kweli? Omorori tata akaenda akarerigwa akamwareria omwana omwana Kana omwana kapelekwa. rimura ribo ripopiro Akawa tata mpole Ri- kabisa. riboete akarisiba buna eng'ondi egosibwa Kama kondoo. paka amaboko paka amagoro Kama everywhere kwa mikono. akomosiba round Kila Mo- sehemu. akire ng'ai abamura bare barakire Basi vijana gaki ambao watakuwa wapole wa jinsi hiyo. Abraham was not pretending. Abrahamu tarenge Tari ng'a nkweoria are. kweoria are bosa. Ako serious. Alikuwa anamaanisha, Ako serious kwa sababu Mungu amemwambia. alikuwa anafanya hivyo kwa sababu Ng'ai abasacha n'abakungu n'aba- n'abasae abamura n'abaiseke bare. wazee wakina mama hata wasichana Barabwo bakoigwa buna Nyasae ateba bagenda. wale ambao wanachukua Mungu katika mazungumzo yake, Batari koboria amaswali. wale ambao wana maswali, Abanto tobwate ekanisa ime nebimina onki. walio ndani ya kanisa ni watu wa maswali maswali. Agokobori ng'a nonya aye noroche egento eke nkebe. No, hata hivyo hata nawe unapoangalia itawezekana kweli? Onye kobwata omotwe oreng'ane, aye noroche ngo eke ngotangasa kwarenge eke? Ikiwa akili yako ni rasini kweli inawezekana hii? Omomura oria taboreti kende. Yule kijana hakuwa na swali, Tata agakira iga mpaka Abrahamu. akatulia tuli mpaka Abrahamu. Abrahamu akamana koimokia omoyio igoro. Ndipo Abrahamu akabeba kisu Akore amalize kijana. akaigwa eriogi, Akasikia sauti kutoka kwa, akaigwa eriogi, akasikia sauti kutoka kwa Mungu. Abrahamu Abrahamu, tokora omwana usimwangamize mtu. Na- narorire Nimeona. rigereria ensemo gaki Hebu angalia upande. obe ebuku egoteba ng'a iruku dabu Eh. kore ngasinywa embo eng'ondi netoki gatiga amarera lakini ende igo igo rende yamo narora iga akamana inse abwo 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 Papo hapo akanyora eng'ondi etingeraniri tata akakuta kwamba kulikuwa na mwanakondoo pale batacha nero ambaye hawakuandamana naye. Mungu ni nani? Mungu ni Mungu ni nani? Nyasaye ning'o? Mungu God provides. Mungu anapeana Mahangaiko mengi watu wanakuwa nayo, tako na gwechanda chanda mwanya bantu mahangaiko tulio nayo ni kwa sababu hatumjui Mungu. emechando tubwate mingi nase Tukanyora n'abana abang'a tukapata na hawa watoto kwamba nonye nekere ebinto bibasinyete sobo hata nonye nekere ebinto bikong'ete obogima bwabo hata maisha yanapokuwa magumu Nyasaye nabarorera mabera Mungu atawaonea huruma. Nyasaye nachiche chingaki chiri chaerire pi Mungu atakuja wakati unapomalizika kabisa. tintageti gokora eki twaegerete aramisi na igoro eki tware koegera Taki kumalizia ya Aramisi pamoja na jana. ing'anchere ndete ekia rero akeiga Hebu leo niweze kugusia ya leo obuya bwa Nyasaye ambao ni neema ya Mungu Neema ya Mungu. obuya bwa Nyasaye neema ya Mungu. oyomo agatera ng'a obuya bwa Nyasaye nobwa nsumono obuya bwa Nyasaye nobwa nsumono obuya bwa Nyasaye nobwa nsumono obuya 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 bwa Nyasaye the grace of God The grace of God, it is so sweet it is so Oh, sweet. the grace of God, it is so sweet. It is so sweet. Oh, neema ya Neema ya Bwana Bwana. itamu sana. Tamu sana. Neema, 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 ya Bwana. kwa maana chizi hii Aseng'encheyo Mungu akaupenda ulimwengu Nyasaye aganche ense mono akamtoa mwana wa pekee tu, akarua omwana oyo oyo orengo bwekoma omoima yeyote amwamini hawezi potea. onde bwensi oramwegenete asira Ndio maana kwaya iliimba ya kwamba umwamini tu Mungu, naki gekogera ekwaya yatera ng'a omwegene Nyasaye rioka mwamini tu Mungu. omwegene Nyasaye igo rioka Imani, Ah, o- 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 imani ni okwegena kuwa na hakika nokoba nobomaene kwa mambo ambayo unatarajia uyaone kwa macho. ase amang'ana ariokagete korora na amaisa Safari mbinguni haihitaji utumie macho. nabo nabe e, osabari akogenda igoro tetageti otumeka amaisa aya Safari ya mbinguni inataka imani. yetagete orogendo roria rokonyarekana goetera ase okwegena Safari ya, ya mbinguni ni imani tu, igetagete totware okwegena na gwoka Biblia inasema imani huja kwa kusikiza neno nabo igo naende bukweteba ng'a okwegena gogocha goetera ase okoigwa ring'ana na sio neno tu, tari ring'ana rioka neno la Mungu. ring'ana ria Nyasaye Vijana walifika mahali siku hizi erere abasae baikire ase wakaimba wakasema, kula neno, kula neno, oh, kula neno, kula neno. kariring'ana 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 Nikashangaa ni neno lipi? igo nkumeti ng'a ing'ana kieri Lakini sidhani walikuwa wanamaanisha neno la Mungu, nabo nkagerete ng'a mbare gokwana kwa sababu ile staili wanadansi haiwezi ambatana na neno la Mungu. ee ng'encho erio okora bakoruta amagoro nabo ritagende na amang'ana ya Nyasaye Lakini waligundua ya kwamba ukikula neno unaweza survive. nabo baroche mbachete konyora ng'a baisa koriring'ana mbabe moyo Ukisikiza neno la Mungu oisa kotegera ring'ana ria Nyasaye na ulielewe, oriigwe buya imani yako inapanda. nabo ekonyarekana okwegena kwago kine Huwezi panda kiimani kwa kusikiza muziki tu. twakonyara koba gogokina ase okwegena ase ogotegerera Huwezi, amasera huwezi panda kiimani kwa sokoni. sokoni. Tokoba gogokina ase okwegena koba aaria echiiro. Imani haiwezi ongezeka kwa kuwa keombe ya pesa. Tokoba ase ekeombe erinde okine ase okwegena. Imani haitaongezeka ukisoma chemistry. To, tokonyora ogokina kw'okwegena onye gogosoma amang'ana e chemistry. Imani haiwezi ongezeka kwa vitina. Tokonyara gokinia okwegena kwao ase ogotwara ebitina na abanto. Imani inaongezeka vile tunavyoongea hivi neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ogokina kwao It is the word, gw'okwegena. it is the word of God Ring'ana ria Nyasae. that encourages and builds our hope Na in God. rikoretera ogosemeria. Neema, Amang'ana obuya, neema obuya ni kupewa kile ambacho hustahili. nokoegwa keria otabwenereti. Mulienda nyumbani mukaniacha. Mwachete Wangapi niko pamoja na wao? Barenga tore kom. Barenga batarantiga. Barenga Mko na mimi? Wangapi wako na mimi? We hata wazazi wakienda nyinyi msiniache. Si niona tumekaa sana. abaibori baisa kogenda. Eh, nyinyi mzee. Eh, ba- Lakini sasa kama nimeona mikono yao ya kwamba wako na mimi, nyinyi ndio mtaniacha. Onya abaibori bamogetie okoboko ng'a inche bare komo ninyi. Ukiona kuna mmoja ameanza kuenda mapema, umrudishe. Eh, mokorora onde oyomo okogenda momotebie ere. Neema, Eng'ana ey'obuya. neema Obuya. ni kupewa Nokoegwa. chochote Kende gionsi. ambacho hustahili kupewa. Ekio tatakeiri Kwa koegwa. Kiingereza inasema grace is unmerited favor. Eke negento otabwenereti konyora. That which you don't deserve. Ekio otabwenereti konyora. That which is not yours. Getari ekiao. Dhambi ilileta mauti. Ebibe bikareta amakwa. Badala ya sisi kufa, Ribaga riaito gokwa. Yesu akaja Yesu agacha. aka, akafa Agakwa. kifo chetu, Oke- ogo- amakweri akachukua dhambi zetu, akabogoria ebibe biaito. akachukua udhaifu wetu, Akaira oboreu bwaito. ak- akachukua maovu yetu. Akabogoria obobe bwaito. Sisi tukatoka hapo Intwe bono tokarwa abwo. tukawa huru. Tokaba abanto abasibore. Nilipatia wasichana wa, wa mfano, Naete abana aba egento gete nikatumia mwalimu. Nka- nka- nko- ngatumeka omwalimu muno okwegeria. Je, msichana ameshikwa na polisi sokoni Omo omoiseke obwatibwe n'abasigari aria ase echiro. na amewekwa katika kifungo, amelala siku moja. Obekirwe aria ase echela orarire rituko nerimo. Wazazi wake ni wakali sana, Abaibori baye mbaria abatindi wanashangaa alienda wapi. gabakumeti ng'a omwana oyo gosa. Labda wamesema ameoleka, Abo bakabora ande ochire bwoye. lakini ameshikwa. Korende omwana oyo gabwatire. Mwalimu akipita Mwalimu bono ngoetare. aone msichana akipipu aki, aki akipipu kutoka kwa, po- kwa prison ama kwa seli, anaangalia hivi, Arore omwana oyo enyaroka okare komaeria korwa aria ase asibi. kwa sababu ni mwalimu wake, Ase eng'encho na omwalimu oye asonge karibu, erinde asuke gochanga. Aulize- aulize askari, Aboria omosigari. naomba nione huyu mtoto, Abonyigwete ndore omwana oyo. naona huyu mtoto ni wa kwangu. Nachera nore omwana oyo. Wakienda wakiongea na yeye, Bagende bakwana amo nere. amuulize unafanya nini hapa? Amobori nki moise kogokora. E, tulikuwa walikuwa wanatembea patroli wakatushika na watu wengine wao walikuja wakatolewa, nini nimebaki hapa. Abasigari bono abare goeta iga batoumera bono babwa tobwate na abanto bande inche bweka natiga natororonire gotoka. Oho, baba anajua Iso namanyete na mama na nyoko hawajui. mbamanyeti. Hata nikitoka hapa sioni kama nitaenda nyumbani. Amuteti amuteti litetesti Inche nionye nkoruga iga tindochi gose ning'ende ka I am completely tetesti because nakure pi sitatoboa. tinkonyara korwa. Alafu mwalimu Omwalimu achukue nafasi erinde aire ribaga ambaye yeye ajakosa, ere tarakora mamocho aongee na OCS akwane na OCS na askari, na abasigari awambie hivi, abatebi lete leta kitabu leta leta egetabu aandike, arike yeye abaki ndani, atigare ime aambie mtoto atebie omwana oria kimbia nyumbani, minyokaka uambie mzazi otebie omoibori ulishikwa ulishikwa ghafula, nkwabwatwa mobosokano lakini umerudi. korende bono kwairanire Wacha wacha nikae hapa nikisoti. inche tiga ntigare emegi iga yanyerwanerere. Finally mwalimu kwa sababu ako na pesa, Omwalimu ase eng'encho omoerio oye yeye anaweza ongea kivingine, wamalizane na polisi atoke. nabase kogamba ncherende iga baigwane na abasigari. Sasa wakati wanarudi shule Ekero bakoirana esukuru. ndagete gakimwigwe gendege Nataka muweze kusikiza. Nataka musikize jambo hili. Wakifika shule, msichana ako shule na mwalimu, Baike sukuru. Omwalimu noare, na omoiseke noare. Na anaona yule mwalimu ambaye alibaki gerezani yeye akatoka. Naende nabo amoroche omwalimu oria obege bwebegete ime, omoiseke oria agasoka. Huyu mwalimu akimwambia amuoshe miguu atakataa. Omwalimu oyio aisa komotebia ng'a nsibie amagoro, omwana oyio nange. Aramwa akamwa akimwambia amuoshe nguo zote atalalamika. Aisa komotebia amosiberie chianga chionsi, naakane. Kwa nini? Inki ataakanire? Huyu mwalimu alikuja akaingia seli, mimi nikatoka, huyu nitafanya kila kitu kwa uwezo wangu. Ee, omwalimu oyo ogachete agasoa aria ase eseli nabekire, akaira ribaga riane, inkaba omosibore. Je, Inee! atamuchukia ama atampenda? Inee! Namwange gose namwanche? Atafanya nini? Namwanche. Hicho ndicho Yesu alifanya. Ayio naro Yeso akorete. Alikuja akapata tumewekwa seli. Aa, iga achete Seli ya kifo cha milele. Aase tware gokwa kare na kare. Akaja Agasoa akasema, agateba, wacha waende, Tiga barwa, niweke hapa mbeke ime. kwanza, msinituriti vizuri Inche mobasa kona kong'ebaebereria. mimi, mistreat me seriously Inchande buna monkonyara for the sake of him, ase eng'encho y'abarabwo. hata wacha nifariki. Tiga nkunwa nogokwa. Akafa Agakwa, kifo cha aibu. agakwa makundo. Wafilipi mbili fungu la nne Ehe, inasema ya kwamba egoteba wa, iga. muwe na hiyo nia hiyo hiyo aliyokuwa nayo Yesu, Egererio biria biria buna biri biareme ya Yesu hata Kristo. kama alikuwa Mungu Nonya orenge mu- Nyasaye hakuhesabu kama uungu na kitu, kitu achiete chochote, kobara obonyasaye muna negento giogotarerera akafanya kama mtumwa, akakora muna omokabi akawa kama jambazi, akaba muna omo- omo- akawa mistreated mpaka akafa kifo cha aibu. goika agakwa ase amakweri Erinde mokonyeke na inche gaki erinde aye nainche tokonyeke na kitokogera tulenza by the way nyatari yesanga ntoria kama si kwa Yesu atungekuwa anga ntoikaransetie anga bono tokare ebinto ebing'ao atungeka hapa tungekuwa lakini tunafanya ogosemeri kori nyasaye atoete ime ya Yesu tumaini ndani ya Yesu naki ekero ogotera ekwaya abanto bateba amina tunaimba kwa kwaya watu tori wanasema koru amen. sadaka erinde nyasaye agwanje Hujatoa sadaka ndipo Mungu akupende. tori gocha ekanisa mapema nyasaye agwanje Haujaingia kanisani mapema ndipo Mungu akupende. tori gokwania abanto bonsi pi parang'a nari nyasaye aragoitabe Utasalimia kila mtu ndipo upendeke wewe. tori kobogoria ebuku nari orasiku na nyasaye Utabeba Biblia kubwa ndipo Mungu aku, akuheshimu. tori gochorwa oborisi nari omwana naragwanje Utachaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa tari ndipo ekero Mungu ore akupende. eturesara igo bono orang'e na Yesu mono Kwa sababu ni mweka hazina, wewe ni mtu wa maana. mbuya more Wapendwa, mjambo. tari ekero okwana abageni na amasikani ng'a igo bono Yesu ogosikire Kwa sababu nasalimia wageni kwa heshima kwamba Mu- Yesu anakuheshimu. tari ng'a ekero gwachire ekanisa gwasibirie abanto tiga bagotebia mwatotebia mbuya mo-" bari bakora nkora sana Eh, mara nyingi watu huwa wanatumaliza maliza Ekero hivi. bachi- ekero bachire basibirie ekanisa Wakipiga deki kwa kanisa batagete abanto bagocha gochakera esibiri wakifika Bakanyete watu baigungi wakifika kwa bagokwana. kanisa wanauliza bagokora pi batari kwana kende inu namokoreri buya morikorora hata mufanyike morikorora nacho amuna sukurani eh mulikoyanenga buya mono ntorigokorera Yesu erinde atoe sukurani atumufanyii Mungu ndipo atuambie alishatenda akamaliza kwa jina la Yesu akoreta ase erieta lya Yesu nkamana koworia abanto iga ndipo nikauliza watu hivi je ine wale ambao wako na waume wao na wake zao bali bali n'abasacha babo n'abakungu babo I'm, I'm explaining what grace is igo ntagete kweresera kwerera Ili mtu asikie. eri omuntu aigwe mama akiona mzee amekuja omong'ina karori omogaka aikire anajua amechoka namanyete ng'a omogaka oyo one nomorosu anaweka maji warm igakobeka amache are riberera iga anapeleka kwa bafu hiyo ni erinde hali omoirera sasa giga aria ase anapelekea agochia nyakundi omoirera aria ase agochia Aki- ak- anam- anamuuliza ni sopo gani unataka ni kipande ama ni Rexona Eh, nsabuni kioigwete bwesiberie omogaka onye gekarore nonyete iyo ngo ndiruete Eh, ikiwa ipo ama ipo basi anampelekea na towel Eh, omoirera ne tauro omana komotebia ama kendo nara gokonyora ngosambare okune iga okubi anamwambia kuna maji moto hapa tena baridi swali sasa hii kazi m- mke anafanyia mume ine emeremo eyo omokungu agokorera omosacha anamfanyia amupende iga akomokorera egera amwanche. agwanchete otare gwesibia chinteng'a akareta. Alikuwa mpenda kitambo alipokuwa ajui hata kuoga sawa. Igo tari amache okobwatia agwancha agwanchete kare otarenge esura. Ya maji moto ndiyo yamemfanya akupenda, alikupenda kitambo kule. Hiki ambacho anafanya Eh, ng'una omong'ina oyo agokora. Hiki chenye anafanya. Eki omong'ina oyo agokora. Anapalilia upendo alipewa kitambo. Iga agenderete koburugera obwanchani boria aetwe kare. Eh, ni kumufika karibu ili huo upendo uzidi kuwepo. Ee, nokomoika ang'e erinde obwanchani bogenderere gokina. Kwa hivyo unapotoa sadaka. Ekero okorua esadaka. Si ya kwamba Yesu akupende. Tari ng'a Yeso agwanche. Yeye ni mume akisha kupenda kitambo. Ere nomosacha nkaragwanchete. Unapokuja kanisa mapema. Ekero ogoika ekanisa ritang'ani genkio. Hautaki upendo unaonyesha upendo. Tari otagete obwanchani korende igo okworokia obwanchani. Wapi watu ambao wanampenda Mungu jamani? Neng'ai abanto bare bamwanchete Nyasae. Kwa sababu ya upendo wake mkubwa. Ekiagera obwanchani bwaye obonene. Wacha niwaambie wapendwa. Tiga ngombakwanere iga abanchwa. Tunapomaliza hivi. Ekero togokora iga. Neema ya Mungu. Obuya bwa Nyasae. Imefunuliwa kwa kila mtu. Bwaigugwe ase kera omonto. Onde taiyo iga ore ekegenga. Hakuna ambaye anaweza kuwa kama kijinga. Omanyete abanto mbare abanto mbare ase ekanisa. Kuna watu kanisani. Abwate emashini ekorokwa ng'a espiritometa. Yaani ana mashini hiyo ambayo ametangaza. Yaani egotangaza ng'a oyo okorora tari moika pi. E, ukiangalia tu utasema kwamba huyu hana roho. Oyo ere Yesu aoroke ochire pi Huyu inse. Yesu a, pindi tu aingie atatoka na kwenda naye. Yaani omonto buna oyo inche inche ng'a igoro omonyore nkoirana. Ehe, mtu kama huyu tukutane mbinguni nitarudi. Wacha niwaambie mtazamo wa wanadamu si mtazamo wa Mungu. Nabo ntagete kobatebia ng'a okorigereria kwa mwanyabanto tari okorigereria kwa Nyasae. Kuna watu ambao huoni ya kwamba wanaenda vizuri. Abanto mbare otarore ng'a mbuya bakogenda. Lakini neema ya Mungu inawatosha. Korende obuya bwa Nyasae igo bobaisaine. My young girls. Abaiseke bane. I want to tell you today. Nintagete kobakwanera rero. When you decide for Jesus. Ekero okonacha ase Yeso. You are not pleasing him. Taiyo ere okogokia. You are only responding to what he has done. Igo otagete goitaberana nobuya boria When you akora. accept his grace. Ekero ogwanchana nobuya bwaye. The Bible says this grace. Eng'ana eye ekorokwa giresi. Will give you power. Iga egokoa chinguru. To live a godly life. Erinde omenye obonyasae. So when you accept Jesus as your personal savior. Ekero ogwancha Yeso buna omoboria oo. And get baptized. Naende kwanyara koba gokobatiswa. You are not surprising Jesus. Tari okareti komogosa Yeso. Tori kogosa Yeso. Tari komogosa ore. Hata yeye alibatizwa. Nonye nere nabatisetwe. Sio kitu kigeni unaleta. Tari gento ekegeni ogokora. So unapomkubali Yesu. Ekero okomwancha Yeso. Anakupokea jinsi ulivyo. Iga agokobogoria buna onana. Amini kuna uwezekano hata kwa mkutano. Nimanyete ng'a nonye nase oboikaranso obo. Kuna mtu ambaye hajabatizwa. Abanto nabo ekonyarekana naro Ama ali, otarabatizwa. ama alirudi nyuma. Gose akairana magega. Naye angependa kufanya upya uhusiano na Yesu vizuri. Omwete akore obuya obu- oku- obu- oku- okobwatana Hakuna na Yesu. kitu naweza mshtua Yesu. Gento nkeria oko- okogosa Yesu. Jesus paid it all. Yeso naakanete bionsi. Niwaambie kuna watu watapotea kwa hasara yao. Nabo ntagete goteba ng'a abanto mbare barasire ase engencho y'ogwancha kwabo. Ndio sababu naomba niite lile kundi ambalo lilijitoa kwa ubatizo. Nabo nganeti korangeria abanto baria abana baria beruete ase engencho Ili waje hapa tuwapokeze kijiti sawa. Erinde tobae egete boronge. Nataka tuwapatie kijiti number one. Nigo totagete kobaa egete keria egetang'ani. Sababu wamemkubali shujaa wa mashujaa. Egekogera bamwanchire oria omonyankongo. Kwa sababu wamekubali wokovu bila malipo. Egekogera banchire ogotooreka batari goakana kende. Na kama kuna mwingine ambaye ako katikati yetu hajabatizwa jiunge na hao wanafunzi. Eisa gotoka ng'a nareo naende ase gatagati yaito otaranyore ebatiso, nere tiga ase Maana amang'ana. neema kuna wakati itafungwa. Nabo ere ng'a ekeene obuya mboike ase gete boranyare Kuna koba mahali bogokwa. neema itafungwa. Ee, ase gete nare aase obuya borasiekwe. Lakini sasa imefunuliwa. Ko ase bono iga yaigoreirwe. Get the point. Take a step forward.